Père Albert, Oui. pourquoi Oui. avons-nous invité Zep? Eh bien, pourquoi nous l'avons invité? Parce qu'autour de cette table se rassemble une bande. Une bande qui pourrait être originale, n'en est pas moins composée de feignasses pour qui feuilleter une BD est tout simplement moins difficile que de lire un livre. D'accord? Non, c'est pas pour ça. En revanche, pour moi qui considère la bande dessinée comme un art majeur et que je recommande d'ailleurs à mes jeunes dans ma camionnette qui fait aussi bibliothèque, salle de shoot, c'est avec un immense plaisir que j'ai découvert la nouvelle bande dessinée de Zep. Un bruit étrange et beau qui nous raconte comment William, qui avait choisi de se faire moine il y a 25 années de cela, est contraint de quitter le monastère où il s'est retiré pour se rendre à Paris chez un notaire afin de toucher un héritage pour le moins singulier. Ce qui, dans un train, va l'amener à rencontrer une créature, Mary, que si nous n'apprenions pas qu'elle est atteinte d'une maladie incurable, je serais tenté de décrire comme une boule de vessie, une souillon à lunettes et une fendue luxurieuse qui, c'est la page 73, va faire succomber le moine William à la pire des tentations, celle de la chair féminine, celle d'un corps femelle qui est un Calmez-vous. défi à la décence, à la pudeur. Car le moins qu'on puisse dire, c'est qu'elle est loin d'être comme la Sainte Vierge, Mary. Ouais, vous voyez, les jeunes de temps en temps. Tout cela en violation du vœu de chasteté, jadis contracté par ce moine lors de sa prise d'habit à la Chartreuse de Val-Sainte. Non. En dépit de cela, je confesse avoir beaucoup aimé cet album, dans lequel Zep, dans un registre et dans un style bien différent de celui des aventures de Titeuf, déploie une des belles facettes de son talent protéiforme, en s'interrogeant sur le silence, la vanité de nos attachements et sur ce qui fait le prix d'une vie. Et à ce sujet, quel fut mon étonnement tout à l'heure, avant l'émission, d'entendre Nagui me susurrer. Vous savez, Père Albert, Zeb, j'adore vraiment quand il dessine Titeuf avec sa houppette et son zizi sexuel, avec Nadia, Manu, Puduc, Morvax. C'est tellement marrant. Mais là, ce moine, avec sa tonsure et certaines pages aussi muettes que son vœu de silence, putain, j'ai eu du mal à pas m'endormir sur cette BD. Et puis, à tous les coups, Leïla va pas manquer d'évoquer le monachisme, de nous parler d'épure, de la vanité des passions humaines, de la portée pascalienne de cette BD, tout en me rappelant au passage que le Pascal en question n'a rien à voir avec Obispo, mon ami. Et je ne parle pas de la réaction de Richard Lornac, qui lui m'a carrément sorti la Chartreuse, d'accord, mais seulement avec des glaçons. Pour ma part, Zep, l'histoire de ce moine m'a ramené à une période de ma vie où, comme frère William, j'avais été contraint, moi aussi, de violer mes vœux de silence et de chasteté. À l'époque, j'étais moine dans une abbaye trappiste dont le père de Burn était le prieur et je partageais ma cellule avec l'abbé Noragy, l'abbé Jacques Facial et un moine serbo-croate, ancien champion L'abbé olympique. Jacques Facial. Oui, c'était un de mes collègues. Il y en a d'autres, hein. Le curé Trécy, si vous voulez savoir. Le curé Trécy. Oui, bien sûr. Archevêque de Canterbury. Tracy. Voilà. Et Monseigneur 23 cm. Un moine, donc, je reviens, un moine serbo-croate, ancien champion olympique de tir à l'arc. Frère Dimitri, que familièrement, eu égard à son initiale, nous appelions l'ABD. Notre seul, un petit clin d'œil à Zep. Notre seule distraction étant la reconstitution muette de scènes pieuses, je proposais d'utiliser les talents d'archer de Dimitri pour jouer le martyr de Saint-Sébastien, qui, comme vous le savez tous, Nagui, périt le corps criblé de flèches. Après m'être mis en slip tout en m'exprimant en langue des signes, je demandais à Dimitri, en langue des signes, de me transpercer. Comme ces flèches étaient imprécises, j'explosais et toujours en langue des signes, je lançais « Dis donc, la BD, t'as rien dans les biscottos. Il serait temps que t'arrives à bander, à bien bander ton arc. » Piqué au vif, Dimitri me décocha une flèche qui atteignit sa cible, à savoir ma fesse droite. Sous l'effet de la douleur, je m'écriai cette fois à haute voix « Vas-y, bourreau, vas-y, Hugo, vas-y, salaud, pique-moi, dors de moi, transperce-moi, martyrise-moi, vise-moi, venge-toi !» Et maintenant, tape dans le mille. Vous l'aurez compris, j'avais rompu le vœu de silence. Et c'est le postérieur hérissé comme une pelote d'épingle que je fais chasser à jamais par le père de Burn. Rien que pour m'avoir fait revivre ces moments délicieusement douloureux. Merci, Monsieur Zep. Voilà. Merci, Voilà. Père Albert. Merci, Albert. La bande originale, Nagui, sur France Inter.